Samoa e matalasi, ua sio sio mia e le sami. Atu mauga lanu lauava. E fiafia lava e faatalofa atu le atunuu pele i le maemo mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o lea ua matau atu toe 5 minute afa le 9. Ia, a o tatou i ai i lenei po, po lenei e taunuu ai upu a toeaiina ua piioa ia sa o tautai o le aa i fanua. Malie. Ia, aemaise o le toe aso lenei o le Tanupu Kalaba. Ia, ae faafetai o lea e maua le soifua laulelei o le Afioga i le Taitaifono, Susuga i le Sui Taitai, Afioga i le Minisita, Susuga i le Laulele Malietoa, ia e faafetaia foi lona lava onosaia. Pei lava ona maemo mai lo tatou atunuu, o lea sa tau faamaea atu le polokalame Kerisimasi lou aiga, lea foi o lo o lagolagoina e le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. A o lea ua aga mai, ia atonu foi o lena ua leva ona e talitali mai i le Tanupu Kalaba o le Soalepule. Ia, afio maia lau Afioga i le Taitaifono. Malo le soifua manuia Tapuala. A ko le la ao lau upega ia. Ua tatou oo i le tulaga foi lea ua amata ona o faatasi mea i le taimi e tasi. Ona ua tulai o mea lelei. Ia. E le tuua le isi mea lelei i le isi mea lelei. Ae faafetai lenei avanoa ua toe maua ai foi le ta faatalatalanoaga i lenei afiafi. Leaga le mea e vave o le taimi Tapuala. Vave tele. E vaai o lenei ta na faataauagase mai lava ia Ianuari. A lea o le a kaka le Kerisimasi. Ioe, ua toe o ni nai aso ona tatou aulia lea o le fanau mai o le pepe fou Samoa. Ie. Momoli atu ai le agaga faafetai i lenei aso, ia ma taupulega foi sa feagai ai faiva, tiute ma galuega ma matafaioi eseese sa feagai ai si o tatou atunuu. Ie. Ia, aemaise foi le papaaao o Samoa i atunuu i fafo. Ia, malo le ta'i, malo lava le galulue i lenei aso ua tatou taunuu mai i lenei afiafi manuia. Faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le au faafogafoga, ia ma le au maimoa i le tatou polokalame lenei o le Soalepule. Talofa lava. Malo, malo ma lelei lau Afioga i le Taitaifono. Lea ua aga mai le maimoaga a lo tatou atunuu. E le itiiti foi lo matou agaga faafetai i lau Afioga ona o le tali valaau. Tai. O le a foi le taimi e faatalaula atu ai le tatou ofisa nei. Ia o lenei lava ua tuneva le po, ia a o lea lava e faavagavaga lou taimi e afio mai e tali le tatou atunuu, o lea ua ala mai lana maimoaga i lenei afiafi. Ia atonu foi o ua aoga foi lenei po ua evaeva umi si toeaina ma si loomatua e talitali le afio mai o lau Afioga i le Taitaifono. Ia, e faamuamua mea a le Atua. Tapuala. Leaga o pesepesega nei o lea ua tatou avea le Kerisimasi i totonu o maota ma laoa. Malie. E pei o se suiga fou foi lea e pei o le avega o le tatalomua i nuu ma. E pe a o lea ua gatusa fuafuaga uma. Amata mai lava i le savali a le faatuatua i totonu o afioaga ma alaalafaga. Sau i le talomua. Ia lea ua tatou e momoli Kerisimasi. Ua le toe faaemoemoai moli i le taulaga, lea ua feemoemoai tonu. Tonu o aiga. Lea ua maua le avanoa sa le maua muamua e le mamalu o le tatou atunuu. Malie lava. Momoli atu ai le agaga faafetai ma le faamalo. Afio maia lau Afioga i le Taitaifono. Ia, manatu o le a ta tala mea faasolo ona o le tatou taimi foi aemaise le maemo mai o le tatou atunuu. O le aso, e fai lava si patupatu foi o nai mataupu o lenei aso. Ae aumaia lau o le fo ma tala le faalau ma le saunoaga i lau Afioga i le Taitaifono. O le mataupu lea na laualuga i le aso, o le faatautoga lea na faataunuu lava i le pule a le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a o lea ua faalava le amoa i le saunoaga a le Minisita e tusa ai ma Tulafono ma faiga faavae a le tatou Malo. Ia, se i aumai se finagalo o lau Afioga i le Taitaifono. Ia, faafetai Tapuala. E oo mai lava i le taimi lenei, o lea e tau mafaufau le lagona ma le manatu e tau faavasega pe faafefea ona tupu le mea lea na tupu nei. Aua a ta talanoa nei i le 2 vaiaso talu ai, lea na amata mai ai na feteenai ma fetuunai i le faamoemoe lea, ioe, le mea lea ua tupu. Ona o le tei lava lea o le Minisita ma le Malo, ia ua fotuai le tofiga o lea na amata ai loa ona faatalanoa. Ia te au la ia i ala o mea Tapuala, ia e faatalanoa ina ia malamalama. Afai o le tulaga o lo o taoto ai le Tulafono o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa lea na vevesi ai e tatau ona fai tofiga ia, pe afai o i ai i luga o le Tulafono, e tatau ona fai. Pe a faapea o lena o le Tulafono o lo o faapea mai o lea, e tatau ona fai le mea lea, o le a le taimi e fai ai, o ai e faia, o ai e talanoaina. O i ina lea e tau faasolo ai le mafaufau, o le faatulagaga, o le process, fai le galuega. Peitai Tapuala, o lea na ta mautinoa i le vaiaso lea na tea atu nei, o lea sa i ai le feteenaiga na tulai mai. O le feteenaiga e le i logoina le afioga i le Minisita o lo o feagai ma le Matagaluega. E tusa ma ala o mea. Ia, o le tulaga lena. O lea foi sa ou matau ua ave le tusi a le Minisita e faamalamalama mai po o le a le mea ua fai ai le mea lea e aunoa ma le silafia o le Minisita o le o lo o pale feagai ma le Faamasino Sili, ia ma le Peresetene o Faamasinoga. O le a le auala ua fai faapea, o ai foi e mafua na fai i ai, o ai foi le malosiaga ua fai ai. Po o le a foi le mea ua fai ai i tulaga e le taualoa ma le talafeagai, a o lea e taatia ala o le Tulafono. O lea la na ave i ai e le Minisita, ona ua te i le Minisita ua maua i luga o peau o faamatalaga, ua filifili le Sui Peresetene. Ioe, ua filifili le Sui Peresetene o Faamasinoga. Ae le i logoina le Matagaluega o lea e vaai atoa e le Minisita tagata faigaluega. E aafia atu ai ma le Peresetene. Ma le Peresetene ma le Faamasino Sili. Manatua e pau lava le mea e le oo i ai le pule a le Minisita. O latou galuega. O le faatinoga o latou galuega. Ae i lalo uma o le Matagaluega. Ia, o le malosiaga lena o lo o i lalo o le Minisita e vaai uma le faatupeina o fale, eletise, o le vai, paipa, taavale, taavale, tagata uma. Totogi. Ioe. O le Minisita lea e i ai le siosiomaga lena. Pau lava le tapu e le oo i ai le pule a le Minisita, o le faiga o faaiuga ma mea. Ma le faatinoina o le galuega. Malie lava. Faamasino ana ia. A o le pulega ia ma le aufaigaluega ma tagata uma, i lalo uma o le pulega a le Malo. Administration na a le Malo. O lea la na tusi atu le Minisita, ae tusi mai e pei foi lea o se tusi foi lea e pei e faatagafoliga e faatamalii, a o le matua le mafaufau lava. Upu ia e aumai ai. Ioe. E pei foi lele o le faamaliega o se tagata faatauvaa, ia sau ia, oe malie, I'm sorry. Ua sasi foi. Ioe. Malie lou finagalo, malie ua sese foi matou. Ae o le matafaioi lena a le CEO lea ua faapea ua sola i fafo. O ia lena sa tatau ona sau e logo oe. A o le upu lena lea na aumai i le tusi. Ia ma le mea foi lele, ae ia e malie, e faatauto pea le le Sui Peresetene. Ia na avatu foi lea o le, o se tusi e ese lau matau leaga na topi uma atu ai matou e le Kapeneta. Ioe, le Kapeneta e Minisita, e ese le le migao. I le va feagai. Ia ma ua oo loa i le tulaga lena ua atui i le va faafeagai ai sa tatau ona, na malama lava le tusi na ave e le Minisita. Faamalamalama mai po o le a le mea ua fai ai lenei mea, a o lea e taatia e leai se Tulafono faatino e outou le mea lea. O lea la ua talanoa atu le Minisita i le tulaga e tatau ai, tatou talanoa i le Tulafono. Tatou talanoa pe faafefea ona faatino le mea lea i luga o aiaiga o le Tulafono. Pe faafefea, o le a le Tulafono e filifili ai le Peresetene ma le Sui Peresetene a le Faamasinoga ma ni Faamasino Lagolago, whatever. Ae sau le tali, faamalie atu ua sasi latou. Ae fai pea. Ae fai pea. Ae tuuai mai o le matafaioi lena sa tatau ona logo mai e le Ofisa Sili. E le Ofisa Sili o Faiga Palota la ua alu i Niu Sila. Ia, le Ofisa o Faamasinoga la ua alu i Niu Sila. Ia, ona oso mai loa lea o le mea mulimuli nei lea na tupu ai nei le vevesi. Ua toe agai mai le tusi, e agai mai agai le, e tali mai le, i le Minisita, e fai lava le latou faamoemoe. Ioe, lea ua faamalamalama atu nei ona ua tapa le Minisita i le Loia Sili. Ia na ua e silafia tofiga o le Loia Sili, Tapuala. O le faufautua sili lea a le Malo. e mafai ona puipuia le faamasinoga. Pe a tupu ni pefea le faamasinoga. O le loia sili lena e fautuaina le faamasinoga ma puipui le faamasinoga. Le loia la a le Malo. Mafai foi ona tu mo le Palemene pe a faapea e i ai ni cases mo le Palemene. Ae fitoitonu lana matafaioi i le Malo ma le Ao o le Malo. Ma le Tulafono. Ma le Tulafono. Aumai loa lea o le fautuaga a le Loia Sili, e solitulafono pe a faapea e fai le mea lea o le a fai. Solitulafono le filifiliga o le Sui Peresetene. Lona uiga le saunoaga lau Afioga i le Taitaifono, e ioeina e le Loia Sili le finagalo o le Minisita. Ioe. E ioeina. A o le mea la lea na ou faalogo na tupu nei, ua nofo nei le Peresetene ina ua avatu le tali a le Loia Sili, nofo ma su le Loia Sili. Le mea lea na tupu nei. Ua e silasila la Tapuala i ai i le mea lea ua tupu. Fevaevaeaiga lea o le a tulai mai. Ia, lea la ua tulai mai nei le Peresetene, faaali lona maemae e su le Loia Sili. Ona ua agai le Loia Sili e ave lana tuualalo i le Ao o le Malo, aua ne i sainia le faatautoga lea, ona e leai se Tulafono, e le faatulafonoa. E faavae ai le tofiga. Ioe. Ia, uma na su le Loia Sili, ae o loa tapena le mea lea na tapena nei. Ia, avatu loa foi lea o le tusi a le Minisita ananafi e taofi ai le mea e aua le faia. Aua ne i faatinoa se mea e tasi i le Faauluuluga o le Matagaluega lea e tauavea tiute o le Matagaluega. Aua ne i tapena aua ua alifa nei le Peresetene faatonu le Matagaluega, tapena meaai ma tapena faigalotu ma tapena uma mea. Lea ua oo i le pule a le Minisita. Lea ua tatou vaavaai nei la le mo le pule faitalia. Lea la ua sau nei. Ua laufelautoa'i. Lea la ua sau nei. Ua pule tutasi. Lea ua sau nei. O mea nei lea sa atugalu tele i ai le savaliga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le mea la lea na popoe ai i Tulafono nei e tolu, ona o le faatopelaga. Lea la ua aliali tonu mai lava le tulai malosi mai o le Peresetene, finau mai foi lana mau. Finau mai la lana mau i le Tulafono o lea e matua manaenae lava i le taimi lenei. Manatua foi e tolu vaega o le Tulafono. Vaega lea e lua o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea i lalo i i. A o le vaega lea na sui ai nei le Faavae, o le suiga ina ia vaelua ai le Faamasinoga, ia tutusa ai pule a le Faamasino Sili ma le Peresetene. Lea la ua taatia ai nei le mea la lea e malo ai nei le pito lea. Tautala ma le faaaloalo Tapuala, o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o le faamasinoga lea a tatou. Ia, mo Samoa. Samoa, Faamasinoga a Samoa. E leai se Samoa e le faapea e le lagolagoina le mea lea, o le fai ia lelei fai ma mautu le tatou faamasinoga lea. Leaga foi o le faamasinoga tatou te tua uma i ai i aso uma aso uma, o suafa, faasinomaga o fanua ma mea uma. Pau lava le atugaluga lea na i ai nei na ala ai ona apaapa atu i se tapena lelei. Faamautu lelei. Faamautu lelei, aua ne i faia topelau i se manatu o se tagata se toatasi. Aua ne i fai ni manatu faatopelau e uma ane e ese le mea o lea e manatu e faalelei le Tulafono o Fanua ma Suafa, ae emo ane e ese le mea na ala ai ona fai. Malie lava. Ioe. Aua foi ne i faia ma se mea e soli ai le Tulafono. Vai manatua Tapuala le sa'i a le Ofisa o Loia. Ia. O le Ofisa o Loia lena muamua ma lana, ioe, Sosaiete a Loia. Tetee i le mea lea. Tetee i le mea lava la nei o le tele o mea ia e manaenae. Tele mea e tatau ona fusi faatasi ina ia maopoopo le Tulafono. Malie. O ai se isi e le manao e maopoopo se faamasinoga o lo o vaaia mea a lona aiga ma mea a le nuu Moi lava. ma mea a le itumalo ma suafa o aiga. Ia lea la e matau mai nei, e ese le faalapotopotoga lea i tua e manao e tata'i e faaaoga ai le suafa o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae tata'i ia toso le mea la e mananao e mafua ai ona manao e faamalosi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A foi pei ona ta talanoa muamua Tapuala, o lea e matuai faitio le atunuu i le taimi lenei i le auala lea ua fai ai apili, i le auala lea ua faasolo ai talosaga, i le auala lea ua fai ai matai o le atunuu. A e nofo i fafo e le mafai ona toe fai sau matai e tapa se ipu. Seiloga e te sau nei, o le a la le mea lea e tupu i le taimi lenei i le Koviti? E le mafai ona toe omai tagata mai fafo. Ua le mafai ona faatino le latou aiatatau sa masani ona fai. Tapa e le tagata le i inei le ipu. Aua foi le tagata la i o, faigaluega 24 itula e lafo mai le tupe e tautua ai le aiga. Faapoga ai sui. Ma mea eseese uma lea ua amata ona tatou vaai ai. E le o le finagalo lena o Samoa lea na ao. A ua matua tulai mai ai Tapuala, ua matua ese atoa le mea lea e tupu. O le mea la lena lea ua tulai mai nei, e fai atu lava le talosaga a le Minisita, faamolemole, e tau faateletelegese le mataupu se i tau faamaioio, po o fea e taoto ai. Ma se i fai se Tulafono. Ma se i faamanino po o sao le mea lea o le a fai. Ia lea mai matau atu nei, e leai se Tulafono. O le a le mea na le tuu ai le komisi lea i totonu o le Tulafono lea ua pasi? Ia. Aisea? E fai se latou galuega. Mea la ia e tupu i mea faatatope. Ua oso ae tiai lou tino. E sao ai le saunoaga foi lele, e avatu le saunoaga i lau Afioga, sau e avatu se vae le galo i i. Ua o i o ae le avatua le mea e tatau ona fai. Lea la e tau faatulaga atu nei le komisi lea e taataatia, e le i i ai se Tulafono se komisi Tapuala. O la e taatia i o le Faamasinoga le draft, e le i aumaia i le Palemene e pasi ai le Komiti, e tatau ona fono le Komiti Faatulafono e filifili ai le tofiga lea ua filifili. O le a la le ituaiga filifiliga lea na fai nei? Ia, o le tulaga faanoanoa lena. Ia, ma le isi itu tele lava Tapuala i le matau, e apaapa atu le Loia Sili e fautuaina le Faamasinoga. Ae tagofi sulu Loia Sili. A lea ua, lea ua savavali nei e toe faataumatatao le Loia Sili. O le itu maaleale sili lena na le talafeagai. I le matau i le mea lea sa fai atu nei, ua le sainia e Le Ao o le Malo le warrant. O le a la le foliga o le mea lena Tapuala? O le le i sainia e Le Ao o le Malo ae o fai le faatautoga. O le a la le uiga o le mea lena? Faasili aupule. Ia, lea foi na ou vaai atu nei i le faatalatalanoaga mai Petesa a Tuilaepa. E foliga e lilifa e lagolago le mea lena. Oi, o fea foi nei le mea na pese nei? I le Ao o le Malo. I le Ao o le Malo, i le le amanaia o le Ao o le Malo. Ua faifai nei, ia lea ua vaai atu lava, Tapuala, ia lea ua tulituliapu lava le mea sese na fai. Lea la ua agai nei ia le Peresetene o Faamasinoga e faataunuu le latou mea lea na fai nei i le la. Ia, tilotilo lelei ma vaai, aua o le amataga la lena, ia, o le isi, isi foi ia, o le isi galu fou lea lea ua fati mai. Pe o sau o le Koviti. Ia, Tapuala, o lau matau pei ona ta talanoa muamua, e le tutupu fua. Leaga o i e maua uma ai lava. Malie lava. Ia aa nei o lea na i lalo nei o le faigamalo tuai. O i lea la iloa ai le loloto i le vaai ma le tilotilo. O lo o tutū uma mai lava ma Faamasino Samoa i tua. Ia. Le isi lena faanoanoaga lau Ioe, Afioga i o le le mea Taitaifono. lena, a o se isi foi, a o se isi se i fautua ane. A o le aufai tofa. Ia, o le Faamasinoga o lea e saili nei e sulufai i ai le atunuu i ni faaiuga faale-Tulafono, i ni faaiuga e to'a ai le atunuu. A o le a le mea lea ua matau? E vaai atu lava e le faatulafono, a o la e tutū uma mai lava. Talofa e i le Malo, talofa e i le atunuu ma le latou sila maimoa mai lenei afiafi. Samoa, o le tasi lenei taeao lea la u tau atua, o le tasi lenei taeao pogisa. Malie lava. Mea la lea nei e tau o le taeao pogisa lea ua tulai mai nei, e avatu le fautuaga a i latou o lo o faaliliua ma tausi le Tulafono, ae faasaga mai aatui i ai. I le Afioga i le Tamaitai Loia Sili, aemaise o lea ua avatu le tuualalo e le mananao e taofi le mea la ua maoluma, ua fai upu ma tala, ia ma agai ai loa e faataumatatao i le Malo. O le mea tonu la lea Tapuala e tau o le fou Malo. Ia. E la ua taunuu ai i upu ia na taumafai foi ai Tuilaepa e faatu ai le lafo ia matou i le aso mulimuli o le Palemene. Lea la, ua ou matau ma ou tilotilo, ia lea la ua toe savavali ia latou i a latou mea na fafau. Ia, moi lava. Ioe, a lea ua ou matau lelei lava Tapuala i le afiafi lenei. Ia, ma o lea faatoa uma le fono a le Kapeneta nei i le afiafi. E le o tuumamaina. E le o tuumamaina ona o le manatu i le atunuu. Ia, ma o le tulaga lena o le a faasolo pea taualumaga ua fili le Komiti Faapitoa a le Kapeneta, o le a galulue faatasi ma le Loia Sili. Ia, o lea foi ou te talitonu i le filifiliga a le Kapeneta le Komiti lea, o le a matua maioio lelei po o le a la le taatiaga o le mataupu lea. Ioe. Ma e le mafai ona toe taofi. O le pau lava le upu lea o le a agai nei i ai, ia, o le a tapena la le sa o le Malo. O le a faatulaga sao le mea e tatau ona faatulaga ai. Ioe. Ua vaai atu ua amata ona o le tapasa ma ua o loa e sosofa e fai atu lava e le talafeagai, ae fai lava. Moi lava. Lau Afioga i le Taitaifono, o le isi itu e, ia, e faafetai i le tofa a le Afioga i le Minisita, pe a fua i ai i le fale, aemaise o meatotino, aua e oo i ai le pule a le Minisita. Ae faafetai e le i afea i lona finagalo e, ia, ae matau i le faatautoga foi lele o le Palemene, lea na taofia outou i fafo. Aua o le mea lena e tatau ona fai i le mataupu lea. Aua ne i solia le fale o le Malo ma ofisa. Tapuala o le tausiga o le filemu e le se mea faigofie. Malie lava. E le se mea faigofie. Aua ana lalaa le Minisita i ona tiute e fai ai aulape o le mea lea, ia, ou te iloa e i ai le aafiaga. Ae manatua foi o Tapuala, e pei ona ou fai atu, o lea ua faataatia le aulape. E le maimaua fua le Minisita ma ana gaoioiga e fai ai, tuu le Tulafono. E tuusao le Tulafono. A foi e foi lea le tulaga e tuusao, tulou lava, tuusao ai nifo le Tulafono. Ia, malie lava. Ioe, ma lea faatoa amata nei. O le mea lenei tau o le abuse of power. A, le mea tonu lava lenei tau o le faaaoga sese o le malosi. Malie lava. O lo o fai ai, a o lea e avatu le tulaga o le le usitaia. O le le usitaia o faaiuga o lea e avatu i luga o le faigamalo. E aafia ai foi tagata i le mea lena. Moi lava. O le le mulimulitai o faiga faavae e usitaia ai Tulafono faale-Malo, e avatu ai aoaiga e faatonutonu folau ai le mea. Ae sa fesili Tapuala, po o le a lava le Tulafono lea e faavae ai gaoioiga ia. Ioe, faatu po o le a le mafaufau o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, po o fea e sau ai lo latou malosi. Lea e agai mai ai o le fai atu o le Minisita ae pei e le popole, e le talia faapea, o lea ia matou le Tulafono malosi. O lea e faavae ai faaiuga uma nei e fai. Ioe. Ia, a o lea e matau nei, Samoa ma lau faafofoga mai lenei afiafi, ia o mea lava nei sa puipui ma liolio i ai, ae e faafetai pea i le Atua, e faaali mai lava le mea ma lona taimi. O lea na maua nei i le afiafi, o le Tulafono nei e tolu, lea na pasi i totonu o le Palemene, e aafia ai ma le Tulafono o le Faavae o le Malo ma Tulafono nei e tolu. E ese lava Tulafono ia na pasi e le Palemene, ese kopi o Tulafono ia na ave saini mai le Ao o le Malo. Maua mai Tapuala. E ese le felafolafoaiga ma le finagalo o le atunuu i le Tulafono Faavae ma Tulafono e lua ia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. E ese kopi na iugafono i ai le Palemene ma mea na pasi e le Palemene. Ese le mea lena. Ese le mea lea na ave faasaini mai le Ao o le Malo. Lea na maua nei i le afiafi. Ae silasila la Tapuala i mea e faaalia e le Atua. Leitioa la fefeu ma feu le mataupu. O lona uiga e ese le mea la e saofai mai ma le Peresetene. Ese le mea lea. Ese le mea lea na pasi, mea lea na fai ai matou finauga i totonu o le Maota, ma le fai mai o itumalo lea na tetee le Tulafono. Ia, o le mea la lena lea e taatia i le afiafi lenei. Tapuala, e mafala la le mea lea o le a tatou o nei i ai. E matautia mea lea o le a tatou savalia nei. Ma o le faaiuga a le Kapeneta, lea la ua fili ai le Komiti Faapitoa. Komiti Suesue. Ioe, matua amata atu na matou o e vailiili po o fea la na fesuiai ai le Tulafono na pasi e le Palemene ma le Tulafono lea na faasaini ai le aao o le Ao o le Malo. Aua lea i faamaumauga a le Fono. La i ai. O ai la, o ai la o le Failautusi o le Fono lea sa i ai, po o le Loia Sili na fesuiaia mea ia? O le fesili lena lea e taatia i le atunuu i le po lenei. Le tio la fai atu lava, a la e malo mai lava o lo o i ai le latou pule. Moi lava. Ia, e i ai le latou pule lea e fai atu o lea e taoto faiga faavae. Lea foi la ua ou toe maitaua lelei, leaga foi o le auga lea na aumai le Tulafono muamua, ua toe oso uma manatu i tua i le Tulafono lea muamua, ae le i suia le Tulafono fou lea o Faamasinoga. O le Tulafono lea e pau lava le tagata e palota ai le Palemene e aveese ma le tofi, o le Faamasino Sili. Ua ou toe tilotilo lelei i le Tulafono tuai, e le o sau ai se igoa o se Peresetene o Faamasinoga. A lea na eu atu i totonu e faaaoga i i. Lea la faatoa faapipii nei, ina ua sui le Tulafono. Le Tulafono, faatoa tuu ai le igoa o le Peresetene i totonu. Lona uiga lau Afioga i le Taitaifono vaelupe le saunoaga, i le faaiuga lea sa fai i le Peresetene lea na aafia i le Tulafono, sa le tatau ona fai fua e le Palemene. Sa le tatau ona lote fua e le Palemene. La ua fai le faaiuga a le Faamasinoga. La ua fai le faaiuga a le Faamasinoga. Ua uma ai i ina ma le mataupu. Ioe. A lea la ua toe faamalamalama ma toe tilotilo lelei atu, o lau lena tilotilo atu ananei. E le aafia le Peresetene o Faamasinoga. It doesn't say Peresetene o Faamasinoga. O le Chief Justice, a. Chief Justice, Faamasinoga Maualuga. Ia, Faamasino Sili. Faamasino Sili. Ia, o lea la ua maua mai nei, oka se faaletonu. Lona uiga la lau Afioga i le Taitaifono, e pei e foliga mai na toe lelei ma ia faasao ai. Aua o la ua sa mala mai e le Faamasinoga ua tatau ona malolo. Tapuala, so o se mea lava e fai togafiti na fai, lea ua maua. Sau lava malama, Ioe. E le po pe se. Sa foi le uiga lena o le ta tala lea na fai. E auauai mai pea i luga i le malamalama. Ia, lea la ua sau nei. Le aso lenei, na matua fesiligia le mea lea na ou fai atu nei, o lea e mafaufau po o fea e sau ai le malosi lea e fifiti mai ai. E fai atu lava e taofi, ae fai lava. E le i sainia e le Ao o le Malo, ae fai lava. Taofi atu e le Minisita, ae fai lava. Taofi atu e le Loia Sili, ae fai lava. O ai la nei tagata? O ai nei tagata latou te fesiligia ai le pule a le Malo lea ua avatu, le pule a Samoa lea ua avatu? Ia, lea e faatulai mai nei Tapuala, ia, o lea lava ua ataata mai i latou uma o lea e tutū i tua ma tatoso manoa o le mea lea, a lea ua vaai atu. O le filifiliga faatatope uma o isi faamasino Samoa la e i ai i o. Lea na fai ia Aperila. Ioe. Fai ua ta le logo. Ua taape le Palemene. Ioe. Fai e leai se malosi o se Malo caretaker. Fai ai. O mea uma lava na lea o le a tatou o i ai. A foi lea o le a tatou o loa la, la a toe saili le auro o le afi. Lea ua uma ona faamanino le finagalo o Samoa, lea ua tulai le FAST. A lea la o le a tatou o loa e faamanino le faiga faaiuga na faanunumi uma ai auala eseese i faiga faavae a le Malo e faasaofai ai tagata ia. O le aafiaga lau Afioga i le Taitaifono, aua afai e i ai ni mataupu na fai e tagata nei e o i totonu faaletulafono, e matua tele le aafiaga o mataupu a aiga ma le atunuu. Tapuala, ua tagi mai ala le leo o le atunuu i le mataupu la lenei, i le mea lea ua alu i le taimi lenei. E le o le mea ea lena lea sa tatou savali ma tatou. Ia, moi lava. Samoa, ua sei le fala. Ia, moi. Sei le fala na lalaga e o tatou matua e nofo filemu ai le atunuu. O le a? O le pulega faaletulafono. Ia, lea la ua sei nei. Le atoatoa Tulafono e lua o Fanua ma Suafa, Toe le atoatoa ma le Tulafono Faavae, pau o le mea na manao ai ia vaelua ae faataunuu. Faataunuu. Yeah. Talofa e i le faanaunautaiga na faaaoga ai le upu foi lea, ia faamalosi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a Samoa. O le tatou faamasinoga, e ese le, e ese le auau o le upu lena, ia faamalosi. A o tua atu la, e ese uma le faufauga la e fau ai. E ese le tagata la e malosi ai. E ese le tagata lea o le a faapipii ai ona gafa i i, ma fai uma ai gaoioiga ina ia malosi ai le tagata lea. A lea ua tupu. Ae faaaoga uma ai lava talofa e. Ia. Faaaoga uma ai lava i latou nei e tutū mai o. Lea la tatou matamata nei. O le a tatou vaai la Tapuala, e le toe foi le Malo. Malie. Saunoaga na a le Taitai o le Malo, o le a tatou, o le a tatou iloilo. Ia. Le upu lena. Ma ou te iloa le... Lea la taunuu lava lau upu foi lea. Ia. O le a fua la le ta i le tea. Ah. E la tatou o loa la e matua sauni mai. Ah, o le a le faasaosaoga o mea ia o le a fai. Ma e i ai tagata, tulou lava Tapuala e falepuipui i i. Malie lava. O ai na na faia le mea lea o le fesuiai o Tulafono? O ai na tusia le Tulafono sese lea na ave saini mai le Ao o le Malo? O le tuga lena o le mea lea. Ia, malie lava. Ae vaai sa suesue atu nei po o le a le mea, ae se i vaai le mea lea ua tupu. Tuu le finagalo o le atunuu ae fai le manatu o le tagata e toatasi. A foi le mea lena Tapuala lea sa pese atu ai lava le FAST. Samoa, e tou te le iloa mai le mea lea e taavili i tua e manino luga a o lalo. A lea ua tupu. Lea ua tatou vaai nei i le taunuuga o le mea, a fai atu le pule, o ai le pule? O ai le pule lea e fai atu ai le faatinoga o le atunuu? O lea ua i i i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi le 31 nofoa. E fai ai fesuiaiga o mea uma nei ua alu. Malie lava. Ma o le 31 nofoa, e mafai nei a taeao pe a finagalo le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo e toe solofa uma pili e lua ia e ese mai ma le pili o le Tulafono Faavae. Ioe. Ia se i tatou mataitu. Po o ai la e malosi. Ia, lea la o le a tatou iloilo nei la le mea lena. O le a tatou iloilo nei le mea lena i Tulafono ia e lua, aua o lea ua i i le fuainumera 31. E mafai ai ona toe sosofa uma Tulafono ia. Lau Afioga i le Taitaifono, e le fou le tetee o le President o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, tulou lava i le faafofoga mau a le atunuu. A matau i ai i le, ina ua ulufale le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e le i auai ina ua afio atu le Minisita. Pei la e foliga mai o la e faaauau lava lona le taliaina o le mea lea. Lea foi ua avatu le finagalo o le Minisita, a o lea lava e tulai mai. O le a se silasila a le Malo i tagata nei e, e tau lava le mea lea o le tetee? Tapuala, e le sese lau upu na ou fai atu muamua. Ia. E i ai le tagata lea e tutu mai tua lea e faatonutonua, o Tuilaepa. O lau upu lena, ma e le sese lau tala lena. O le mea lea ua taumafai i ai Tuilaepa na te pulea mai tua aiga ma le Malo. Upu sao lava lena. E laulau mai pea lo matou vaivai ma le faatauvaa. E na te faia upu e sese ai mafaufau o le aufaigaluega a le Malo. Lea la e sese uma ai lava ma le aualii ia i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Tulou foi le paia ma le mamalu o le au Faamasino Samoa. Ua alu atu uma ai lava. Ua a foi lea ua tatou vaai i ai. E le mafai la ona le faia e le Malo se mea e faasao ai le mea lea. Leaga e piopio uma le auala na fai ai le Tulafono la e saofai ai i le taimi lenei. E solitulafono uma le Tulafono la e saofafai ai i le taimi lenei. Ma e le toe foi la le Malo i le mea lea. Lea ua ou tautino atu. O la ua saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, e le mafai ona tuulafoaia le mea lea. La ua saunoa. Ma o le a vailiili uma le mea e faatulaga i ma faasasao loa tatou mea. Lea ua tatou o tonu lava e lote, lote o le faamasinoga, le pulega a le faamasinoga sa totoe nei sa tau faasaosao ai le atunuu. Ia, o lea ua uma ona taumafai e talepe i le Malo e le sao, lea ua le sao. A lea ua oo i o. La ua oo i o. O fea la lea e fetolofi nei i ai e tau faatu mai se latou vaegaau e tulai mai ai? Fea e tulai mai ai? Ia, o le a tatou iloilo la, i lou lea manatu. E le mafai tuulafoaiina leaga o le atunuu na filifilia mai le faigamalo fou, e le mafai ona matou valetuulima le pule a Samoa lea na aumai ma le faatuatuaga lea na aumai faasasao ai mea ia. Malo faafetai. Lau Afioga i le Taitaifono, se e i ai le mau foi lea e masani ai toeaiina e tulou le gagana ma le faafofoga mau a le atunuu. A vele le vao fai mai, se se'i uma i luga le aa. A, leaga e fiu lava e fai luga e a le seia le aa. O le uiga o le faamatalaga, e o silasila i ai le Malo i le aa lea e ono fai ai se faaiuga i ai. Ia, e pei lava o ta tala Tapuala na fai, e le faigofie le taimi lenei i le tulai o le faigamalo fou. Leaga o aa ia, e tatau ona tase'i uma mai aa o le Malo tuai. Ia. Ioe. E le gata foi la i, a lea e faaali mai i i. O lo o i ai pea tagata o lo o saofafai i tofiga i le taimi lenei, e ese le aatui. E fai mea lililo ma fai le mea lalafi. Ae taumafai pea e faalogo i le pule la e sau mai fafo. Ioe. Ma o le mea lena lea e taumafai nei le HRPP e fai. E tauave le Malo ae pule mai oe e faaaoga ai tagata o latou lea e nonofo mai i i. A lea ua faaaoga mai foi le faamasinoga. Ia, malie lava. Ae le solomuli ai le manatu ma le lagona o faigamalo i lau lea tautala faa-Sui Taitai o le Vaega Faaupufai. E tatau ona onosai pea e faasasao mea ia. Leaga e le o se Malo ulagia le faigamalo a Samoa. Moi lava. E le se Malo faapea se le se Malo le taualoa. O le tulaga lava ia e tatau ona faamalosi Tulafono e faasaosao ai latou o lo o agai mai i totonu e fouvale le Malo o Samoa. Ia aua o le gagana lena sa gagana ai i le amataga, a o le i toe foi e fai faiga palota laiti, o la outou faigamalo na tofi e le Faamasinoga. Lea la ua toe faaopoopo nofoa ina ua filifili le atunuu. O le a la le isi upu lea ua fai? Ia, Tapuala e, ua iloa foi e le oge auala mo le leona ua lavea. E le mafai o a uma mea na te fai, na te faia ina ia toe ola mai. Tulou lava. A wooden lion will find his way in any way to come back. O le mea lena lea e tupu. A wooden lion. Ua tagata la ua matuai le mafai na latou gafataulimaina ma talia le mea lea e tupu. Ioe. Tiga lava na fai atu lava ua leai se mea o totoe, ae fai lava. Ia na lalaa loa la lea i le mea lea. O le a le mea lea ua fai? Ua soli le Tulafono. Ua matuai o e le popole. A o atu ai au feoki ai au feoki ai. A o le tulaga leaga la Tapuala, e aafia ai le atunuu. Ia, measina na le manuia. O le le sili lena, aua foi e le eli mai lava le faatupu faalavelave. O le eli mai lava le mea lena. Ia, ia tau. Ioe, lea foi e vaai atu lava e agai mai faaupuga i mea na ua e maua mai. Tapuala, afai na tatou maua Malo i le auala lea tatou te o i le taimi lenei, o lea lava e faatoatoa atu. Malie lava. O le mea o le faalavelave, e le se mea faigata na fai. Ia, moi lava. Maua mai, ae le o nei tui valea. Tai. O pe fasa i le sami, tulou le faafofoga a le atunuu. Ae le o nei tui valea, tatou taalo lava i le polo. Tulafono, malie. Taalo i le Tulafono. Ioe, tatou o i ina. O taua na, taua na o mafaufauga. Malie lava. Puala, ua uma taeao o le toto masaa o le atunuu. Ua uma taeao sanamana ma taeao le malamalama ma taeao fefulituaai. A lea ta te pese atu lava. Ua uma ona fai le filifiliga a Samoa, o ai la se isi pule? Malie. A le fai mai lava. Le fai mai lava. Aisea? E tele mea ia e nunumi. Tapuala, e faaali uma mai e le Atua mea nei i lona taimi sao. A lea ua faaali mai isi mea. Malie lava. Tafia o la e i nei mau mea e tele. Tapuala e le uma i i. E le uma i i. A lea ua faaali mai nei. Tulafono faanatinati, faanatinati, faanatinati. Ia lea ua fua mai le faanatinati. A lea ua fua mai, e ese lava mea e pasi e le Palemene ma ioe Samoa, ese mea e o faatino. Lea tio fesetai solo le mau mea o lea e tutupu nei. Moi lava. Ona o le mea la lea, a lea ua aliae i i. O ai la na faia le mea lea? Lea sa saofafai i le Kapeneta. ma mea uma na fai, a lea ua aliali mai e ese mea na talanoa ma ioeina ma pasi e Samoa, ese mea ia na saini e Le Ao o le Malo. O le tuga lena o le mataupu nei Tapuala. Lea ua iloa le afiafi lenei ma faaali manino mai, aua ana le suia le Loia Sili e le mananai mea ia. Ia, moi lava. A, lea la o le a faasolosolo aua e pau lena o le auala. Ia. O le aveese o ulu o Matagaluega nei lea e taupe. Vaega nei e toso mea ma tolo mea, faafaigata mea mo le atunuu. Aua le ese le malagalaga i luga mea ia e tutupu. Sau lava le taimi o le Atua ma mea e tutupu ai. Moi lava. Lau Afioga i le Taitaifono, o le Komisi, Komisi lea na latou tofia. Matau atu i ai o le Afioga i le Peresetene, sa faia se tasi o Faamasino. Ia, o le aufai faailoga, sa fai ai le Peresetene, o ia le Taitaifono o le o tagata faigaluega. O le uiga o lau, lau faafesili lea e tau atu i lau Afioga, o le a sa latou silasila, leai se Tulafono, o lea ua tofia latou e le Malo, lea ua i ai nei, aua o le Taitaifono lea e tulai mai nei o le tofiga a le Malo fou. O fea le... Na ou maua le tala na avatu loa le tusi a le Minisita. A le Minisita amata loa ona fesiligia. Manatua foi leaga e tapena uma e le Peresetene ana mea. E. Te le iloa la pe na loloto le silasila a nisi sui o le vaega lea na filifilia. E. Ae na ou faalogo na le auai ia nisi o sui o le Komiti ina ua malanai atu. E, e leai se Tulafono. Se Tulafono. E. A o i la lea e mimilo ai lava ma faasolo pea. A o le itu lava la pei lava o le mea la e tupu i o le HRPP. Ia. E tiga na fai atu lava ae mulimuli lava. E. Mulimuli lava. Ia lea la ua tupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea e vaai atu e le faatulafonoa mea, a la e mulimuli uma atu lava le isi aualii uma la. E leai ma se isi o gafataulimaina faapea e mafaufau tasi lava po o le a le va faafeagai nei ma le ma le atunuu. Ai ona faapea o le taitai. Ia, a lea ua ou tilotilo atu analeila, lea faatoa ou tilotilo atu, o lea foi ua iloa uma, lea ua faalua i i na iloa le mea e tutū ai. O i lea agai mai ai, e tetee uma le faigamalo fou. Malie lava. Tetee uma le faigamalo filifilia latou uma nei o. Mua foi na na le omai e faafeiloai le Minisita. Le Minisita i le afio atu. A o se isi foi, a o se isi. Ia. O isi foi o tagata o aiga. Ia, malie. A o se isi foi, a o se isi. Ua leai lava la se isi e i ai se mea le manava e faasao ai le Peresetene. E pei lava o le mea lea e tupu nei i lalo o le ulu. Ia, moi lava. Ioe. Ua leai lava ma se isi, vagana ai Loau lea na tulai mai. Ia se i mataitu. E pau lava la le auala o mea uma nei Tapuala, ia, o le Tulafono. Malie lava. Tuu lava i ai nifo o le Tulafono. Ia. Ia, ma o latou uma ia na fai faatatope ma mea mulimuli nei ia Aperila, ia, lea ua maua nei, e ese le Tulafono na fai, ese le mea lea na pasia ai ma faatauto outou. E, lona uiga toe faafoi mai i tua. Ia. E toe amo faalelei. Malo, malo saunoa, malo mataitu saunoa. atu lava. Ia, faafetai. Ia, o lea ua lamalama faaiu le tausaga. Ia, ou te iloa foi ua lalata ina faamaea galuega o lenei tausaga. Ia, o lea foi faamoemoega o lau Matagaluega mo... Aua o lea ua faaauau le talamua. Ah. Ia, o le aso lua lea o le a sau nei o le talomua Aleipata Itupa i Lalo. E. So ai lea i le aso 23 i Faga, Savaii. Savaii. Ia soo atu ai i le aso 24 i le Tui. Ia na faasolo ai lava le o ai foi a talomua e amata atu ia Ianuali. Ia. E tau lava i le isi Tala o le Tupe e faauma ai le tupe lea, lea ua uma ona faaagaaga e le Tala o le Tupe fou lea e i ai nei, tupe faaopoopo lea e i ai nei e faasolo ai le tapenaga o talomua ia a nuu. E pei foi lea o le faamoemoe Tapuala ina ia fai se faiga e agai ai mai ia Iulai, Iuni, Iulai o le tausaga fou. Oketopa loa Novema e tapena ai le le mea masani foi lea sa tatou i ai. Lea la o le a tapena i itumalo pei ona ta talanoa ai foi. O le a le toe faia i Apia, ia po o le taulaga i Salelologa. Salelologa, ae o le a fai loa i totonu o nuu ma itumalo pei o le mea lea sa taumafai i Vaimoso. Lea sa tapena uma i ina le tatou talamua i Vaimoso e amata ai le faasologa fou lea. Malo faafetai. A o a ni fuafuaga a le Vaega Faaupufai mo le faaiuga o lenei tausaga? Ia, o lo o taumafai e faatea uma atu, ua e silasila mai. E mo le Tapuala e uma na toe fofola mai, toe ao mai ta fala i totonu. Ae ua toe tutū mai. Ia, e ao mai foi uta o le tauupega la ta faapea la ta malolo, ia, ma maitau taafiliga o le tai i lenei tausaga. Ia, ae pei lava o le tauupega foi lea o Pili e tautau ae fagota. Fagota. Na ona au mai lava tautau. Ia, la e sau lava. La e sau. A o le isi la mea malie lau Afioga i le Minisita, ua i ai ma malie ua oso foi i ai le upega. Ia, o lau foi Tapuala e faapena, ioe, a o le tautai matapalapala ia e toafilemu. Malie lava. Ia, aua ne i avea foi le osofai mai o nisi figota e le tatau ona omai i le upega. Ia, ae ou te talitonu lava e i ai auala e fai ai. O le mea matuia le taimi nei Tapuala o le naunau pe faafefea ona foia le mea lea ua tupu. Malie lava, malie lava. Aua e ana se tofa atamai e saili lelei le auala e faataunuu ai. Ia, ma faautagia se tuualalo a le Minisita. E saili le auala pe a faapea o se tofa poto lena, pe faafefea ona faataunuu le tofiga o le. Ia, malie lava. A la e i ai ala o mea. Va fealoaloai ma le va fesilafai e faataunuu ai le Tulafono lea o le o le Komisi. Pasi e le Palemene ona avatu lea e filifili. Faataunuu. E le taofia. A foi pei ona fai atu Tapuala, o le Tulafono e taua le faatinoga leaga e taua le faamasinoga lea. A o le auala la lea e fai ai, e le o sao. E faatatope. O ai la lea e faatatope i ai? E filifili o latou tagata ia aua ne i sao se isi. Malie lava. Ia fai lava lea o le mea masani foi lea e tau togafiti atu i le Malo. Filifili mai se e tau i ai. Aumai lona atalii, aveifo lona afafine, aveifo ona tausoga, aveifo uma aiga tagata o le aiga. O le a la le mea lea e tupu i le taimi lenei? E aiga uma tagata lea e i i. Faafefea ona toe fai se faamasinoga sao? Faafefea ona toe fai se faaiuga sao? Moi lava. Fia faakakuluga Se mea a le latou aiga. Malie lava. Mea a le atunuu. Ua one tagata Samoa ua faapea ona fai. Uma mai o le faamasinoga le faiga palota, oso mai i. Ae faafefea isi atunuu? La se maitau a, la se maitau a alii faamasino Samoa la i ai, e le filifilia se isi o latou. O lona uiga e leai se agavaa, leai se poto, leai se tofa o i ai e ala ai ona filifili mai le tagata fou e sau e saofai e sili atu ia latou uma le i o. Malie. O le, ou te faasao i le saunoaga i lau Afioga i le Fofoga Fono. E i ai se tasi o faamasino na ma talanoa, o le a ou le taua ma, sa faapea lona finagalo e, i le latou matau i le, le avanoa lea. O le avanoa e le tatau ona soona tuua i ai se tagata e, se pe a le upu foi lea a Olo lea na fai i le Palemene, e le tuu i ai se tagata faataitai. E le aoa se manu fou i le malae lea. Ia, malie lena. Tulou lava Samoa. O le malae o Samoa e le aoa ai ni manu fou. Pe le momoe ai foi se manu e le i aoa. Ia, o le a la le mea e tupu mo le manu e le i aoa ae sau momoe i le malae lea? Ia, e te silafia, e le atoa se paeaiga toe nonofo. Ia, po o le na o le oso ave loa i Le, ia pei o lea ua, ua, ua aumai foi lou finagalo ma, ona o le, o le atunuu e aafia ai. O le itu faigata lena. Tapuala, o le Tulafono, o le Tulafono e taoto i le agatonu Samoa. O le, o le filifiliga na o tatou matua, o le faigamalo faale-Tulafono. Ae pale laei lava mea uma i le faakerisiano ma le faaleaganuu. Ae muamua lava le faaletulafono. O le a la le mea lea ua i ai nei? E soli le Tulafono aemaise faasao si tama. E le i ai se Tulafono e fai ai le Komisi, aemaise e aumai pea si tama. O le a la le uiga o lea mea? 40% e aumai pea nai keni. Tatou vaai ai, o le a le iuga o le mea lena Tapuala? O le a tatou o sese ai pea, o le 10% o le 51 o le 6. Tapuala, ua tatau ona tatou, a tatou alolofa i a tatou fanau ma le lumanai o Samoa, faasao le mea lea. Malie lava. A sao le mea lea. Ina ia aua ne i o sese tamaiti. Aua ne i olegia mafaufau o tamaiti. Aua ne i tulai i se tulaga e fesiligia ai tamaiti po o fea le sao, a fea le sese. Ia ma o atu ai ua mau eseese ma ata ma fanau a isi atunuu. Ae silasila nei ua pei se mea ula tatou ia Toga ma Fiti. Ia. Ioe, e fai atu le faitauga o taaloga o le lakapi mai, na o outou lava na tou te le iloa. Ua ulagia le atunuu. Ioe, aua tou te ula mai i le tele o ai o le All Blacks ia, ia Toga lea. Ia. Aua tou te tele mai le ula o le tele o ai o le All Blacks ia matou, o outou lava na tou te le iloa le 10% o le 51. E se silasila i ai. Ave mamaina le atunuu pele. Talu le finau vale o le faaseseina o le mea sao. Talu le finau vale ia sao le polokiki eleelea lea e tau faasao atu nei. Taua e vaai Tapuala. E upu lava lea na lafo e le Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Samoa ua talepe Le faavae. Ma sei le fala, talepe le faavae. Ma sei le fala na nonofo ai le atunuu ma filemu ai i le 50 tausaga talu ai. E la e foliga mai, ia aua o le latou upu foi lea na alalaga ai ina ua taumafai e tetee. E o atu e opogi ua malepe le faavae i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o lea la o le a amata ona aliali mai mea lea ua malepe ai le faavae. Tuala, na ala ona faataunuu faapea le faatautoga a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o latou na o taofi mea uma e aua ne i tupu se mea. Loka le fale. Faaaogasese ai o latou malosiaga i le Ao o le Malo e taofi mea ia. Faaaogasese lo latou malosiaga i le sa avea ma Fofoga Fetalai e taofi mea ia. Faaaogasese lo latou malosi i le sa avea ma Loia Sili ma le sa avea Failautusi o le Fono. Ua a nei la? Ia lea la ua malagai mai le mea i le aso lenei. Ese mamao mea ia. Latou uma ia talofa e. Talofa e le toatele o alo ma fanau a le atunuu. La aafia le Lea e faaaoga sese i i. They have been badly used. A la lea la aliali. Ia, o le a se i matau la i le gaoioiga a le Komiti lea la. Ia, se i tatou mataitu. Ia, la a tatou mataitu. Ma e i ai tagata e falepuipui i le mea lea la upu sao lava Tapuala. O le mea lenei o le fraud. This is absolutely fraud. O le tuu o mea na pasi e le Palemene, ae ave mea e le i pasia. Fai le manatu o tagata. Fai le manatu. A foi la e leo nei i, aua o lea ua ou vaai atu i le mea, fai mai se i vagana oe na e loia ona e sui Peresetene lea. Faafefea le mamalu o le atunuu lea e sui, lea e faamasino Samoa i le taimi lenei. E uma lo latou soifua i o. E le toe oo mai se isi i luga i i. Aisea? Ua tofi lava ma le latou lagona se i vagana lava le latou kulupu lea, tulou foi le tau o le faaloia. Ia, a o lea foi te sosaiete loia ia i nei mea. Mea lea e tau o le Tulafono faufau mo le lelei o se tau i ai ma le lelei o se faalapotopotoga laitiiti i luga i i. Ae kipi uma. Le atunuu. Kipi uma le mamalu ma le paia maualuga o tupu ma ee o lo o i ai le aufaitofa, ia lea o le a faasaofai nei i i na o tofiga o faamasino faapolokiki, lea na piki uma atu. Kipi uma faatonu o faamasinoga, sa i ai le leo Nai toeaiina. Tupu ma ee e avatu latou e fai le faamasinoga. Ia o le a tatou vaai la, lea la ua tatou o nei, o i na momogo uma atu ai le lima o le HRPP e faapolokiki atoa ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua ua le sao le Faamasinoga Maualuga. Ioe. A lea la ua momogo atu nei i lalo i i. Aua sa fai, oka. E isi taimi e tuu mai le lisi a Tiavaasue i tagata la piki i le Faamasinoga. Faamasinoga ae cancel uma atu i i. E le Malo. Cancel uma atu i i. A lea na aumai lana saunoaga e le feaia. Aua le aia fua le Malo i o. O le tagata na toe cancel atu i i o Tuia. Tuia Fuatogi. Na uma ona filifili e Tiavaasue e fai ma Faamasino Samoa. Ae kipi atu e le Kapeneta. Tuia lea ou te vaai atu lea e femoemoeai mai o. A o le aualii foi ia na aveesea. Ioe. Aualii na aveesea. Ana na ou iloa na matua mamafa upu. Sa ou fesoasoani foi i le taimi lena i le tau faapiipiiga atu i totonu. O la ou te Fofoga Fetalai. Taimi lena. Ioe. Ia ae filifili ai lava foi isi tagata. Se foi e tau i ai. Lea na tuu i ai. Ae aveese. Aveese le alii taua o Vaiee. E lea la e matau atu nei, o le mea lava lena lea e fai. Ioe, lea la faasaga atu nei, o lea la ua ou tilotilo lelei atu ai ia latou uma lea e saofai mai o, talofa e. Ia, sau taeao malama. Sau taeao malama ona faamanino lea. Ia, malo faafetai. Ia, manatu lau Afioga i le Taitaifono, o lele ua ite fanualalo o le tatou faamoemoe. Lea foi ua faafofoga Samoa o le ta toe polokalame foi lea mo lenei tausaga. Ia ona po ai lea o le po seia aulia le tausaga fou. Manaia lenei laolao. Ia. Aua le falefeagai o lau Afioga ma le atunuu ma le Ekalesia i lana tapuaiga. Tapuala ata tu le too ma tepa i le ata ma toe faasolo le Ia lava. Maimoaga futia ua sola maso alu mai le amataga o lenei tausaga, aemaise ai foi le tauavameaina o tatou polokalame na ta pre-record, pre-record, a o lea ua live. Tumau ai pea le viiga o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, Ie. ona o le taitai mai o le faigamalaga i lenei taimi. Ia, Samoa, e avea lenei avanoa taua e fai ai lou leo, fai ma fofoga taumomoli o lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ie lava. O le faigamalo filifilia lava lea i le Afioga i le Tamaitai Palemia, Afioga i le Sui Palemia ma le Minisita o le Kapeneta, ia tainane le Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu o le Palemene. Momoli atu ai pea le agaga faafetai ma le faamalo ina o tulaga o le tatou pale feagai pea i amataga o le tauavameaina o le filifiliga o le faigamalo filifilia a Samoa. Momoli atu le faafetai tele e ala i la outou puleto ma le faaaloalo, tusa ai foi ma faiga filifiliga uma a Samoa mai le aso 9 o Aperila seia taunuu mai foi i lenei masina na tuanai atu. Ia, ua faamalo le onosai, faamalo foi le faapalepale, aemaise foi la outou faaaloalo ma la outou faatuatuaga o lea ua auina mai tauave ai le atunuu. Ia, o le tatalo masani lava e faamalulu atu, molimoli atu vaimalu i puega e ala foi i tulaga o le va faafeagai ai i se taimi, se upu, se aso, ua laavale ai se talanoaga, ia aemaise foi ua le tautamalii i lau silasila mai, ia e atoa lava, e leai lava se tautai e atoa i'a i lona sa. E i ai lava le lape o upu ma tala, faamatalaga foi ua upea i le faafofoga tapuai mai polokalame uma o le Soalepule i vaiaso uma ia ma masina uma. A o le tatalo, ia alofagia e le Atua ia tatou ulimasao le tatou faataumuaava atu e ala i le faaiuga o lenei tausaga i faiva alofilima ma mea uma, ia ma lo matou taumafai pea e faatoatoa mataupu uma o lo o tulai mai. E i ai lava le talitonuga maualuga e leai lava se mea e faigata i le Alii. E tulai mai pea taimi o faafitauli, ae sau pea le agaga o le Atua e faafilemu uma ai tulaga o le faamoemoe. Manatu lea Samoa i lenei itula afiafi, o le polokalame faaiu lea o lenei tausaga. Faafetai tele le maimoa mai ia ma le silasila mai. Nei foi talanoaga, afioga foi i le faatonu o le tatou polokalame ia Tapuala, ia o le a se mea sa lelei, viia le Atua. O a foi ni mea sa faaletonu, ia e faaaoga e matimati ai le savaliga mo le lumanai. Ae matou faamanuia atu i le agaga faaaloalo le Kerisimasi, ina ia tatou aulia se Kerisimasi fiafia, ia ma se tausaga fou manuia. O lo o alaala ma papaaao i Samoa nei aua le paia foi o Samoa i ona tulaga faalupe, i mamalu faale-atunuu, mamalu faale-talalelei, ia tainane paia faale-Malo. Ia faapena foi ona matou faapai atu i le Faigamalo Tutuila ma Manua, ia sa foi ma faiga o le Faigamalo aemaise foi mamalu e malu ai le tatou va nonofo ma le va tapuia aua Tutuila ma Manua ma le va faafeagai ai ia Tumua ma Pule. Ia tatou tatalo i le Alii, tatou maua pea le agaga o le fealofani, fefusifusiai, ia aemaise le fetausiai ma le fealolofa, tausi ai pea le tatou va o tatou lava o le aiga. Ia Samoa o lo o alaala ma tapuai mai atunuu mamao i so o se tafa e fia, faafetai i lo outou alofa tulai, faafetai foi i lo outou agalelei i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia e faapena ai ona maua se atunuu manuia ma se tausaga fou fiafia ma le manuia. Ia, faapito augafa sau tala i si ou itumalo, Aiga Sa Tupua ma Aiga Sa Malietoa ma le Faletolu, paia foi o le Aiga o Mavaega, tainane le Falelima o Sana Eseese ma la outou Faletuua. Ia, faafetai tele i la outou tapuai mai. O ou tama faaleagaga uma, o ou tama faaleagaga uma o le itumalo, faafetai tele, faafetai tele i lo outou tatalo mai. Fagaee, Sasina, le Tui Maopo, o la outou tatalo o lo o maua ai pea le malosi o la outou auauna. Faafetai foi i le tapuaiga o ou aiga uma, o lo o tapuai mamao mai tafa e fia o le lalolagi, ia o lo o faapena ona outou lagolago i le faamoemoe o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, e faamuli ai sau tala i lenei afiafi e momoli atu ai ou moomooga alofa i le uso peleina i le afioga i le susuga i le faafeagaiga taulagi ia Mafala, ia ma le tuafafine ia Lalokava, ia i olua finagalo malilie, tatou le faatasi i lo lua aso, ma ua le mafai ona ou tulai ese atu a o feagai le faigamalo ma le luluti o tiga ma faigata. Ia, ae ou te manatu na lele malie le tia e le afioga ia Muliaga, ia aua lo lua faamoemoe. Alofagia e le Atua lo lua faafalelemalu, tautai i le Atua, fesili i le Atua, e manuia ai faiva o la ulua galuega. Ae momoli tele atu moomooga alofa mo oulua ma le fanau. Tatalo i le Atua ia sau se aso, tatou feiloai i Lona alofa ma Lona agalelei. A o lenei itula, momoli le faafetai tele i le laulauafono a le tatou Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga i le Sui Taitaifono, lau Afioga i le Ao Tusitusi, lau Afioga i le Teuoloa, ma le mamalu i le laulauafono a le tatou Ekalesia ma le tatou Ekalesia atoa. Faafetai tele mo le faaavanoaina o lenei televise faasalalau o lo o avatu ai pea le lamepa o le faapulapula o mataupu uma ia ma tautua ai le tatou faigamalo filifilia. Alofagia e le Atua ia tatou maua se faaiuga o lenei tausaga fiafia ma ia faatuputeleina pea le manuia i totonu o le tatou televise faasalalau aua le tautuaina o Samoa. Tapuala, ia e le lava upu ma tala i le ta va nonofo. Faafetai tele. Faafetai tele le faaoloaina aemaise le faaaogaina o oe e le Atua. Ioe, e tele ma anoanoai laau o le vao, a ua i ai au laau aoga. Tele foi fetu o le lagi, ia ua tofia fetu taiala. Ia alofagia e le Atua e maua pea lou malosi ma faagaganaina pea oe i le ta polokalame o le Soa le Pule. Ia ma le tele o isi polokalame ua atagia ai, leai e le faaletonu foi le tatou TV. Ia tatou tatalo i le Atua, le aufaigaluega uma, afioga i le Alii Pule, aemaise uso uma o lo o feagai ma tatou polokalame i aso uma ma taimi uma. Faamanuia le Atua, ma ia outou maua se Kerisimasi fiafia ma se tausaga fou manuia. Soifua Samoa, ou te alofa tele atu. Malo faafetai. Lele ua ae i papalaulelei le tosogaia i le saunoaga i le Afioga i le Taitaifono, Susuga i le Laulele Malietoa. Ia, ma ua taoto i pa gatia o le tautiaga aua lau faafofoga maua Samoa. Ua ifo mai foi le malelega faalele sa faaeva i malae, ia i lenei tausaga atoa, ia aemaise ia o le taumafai lava ina ia avatu se tali e faamalieina ai lou finagalo a o e tapuaia o latou faiva. Ia lea foi ua saunoa e momoli faamanuiaga, ia o sa matou tala foi lea. Momoli foi le agaga faafetai. Faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono. Manatu lava e tele ou tuatuanoa ma lou pisi, ia ae aumai lava lau faamuamua i le tatou televise e te tali valaau i le tapuaiga a le laulau a le Fonotele, ia faapea foi tama o le Ekalesia ma le nofo a Komiti, ia tainane Samoa potopoto o lea e maimoaina lenei polokalame. O le matou foi lea tatalo, faafualoa le soifua, maua le tofa faale-Atua, ia aua le fautuaina o le Palemia ma le Kapeneta, ia aemaise le taitaiga o le Vaega Faaupufai, ia aua le manuia o si o tatou atunuu. Samoa e, ua taualuga le tanukalama o le Soalepule mo lenei tausaga, tatou toe feiloai, e le mamao foi sina malologa. Taai maia le tatou fala, ia ma maia le tatou upega i uta, atonu e toe lafo pe na tasi lava sina vaiaso, ia ona tatou toe feiloai foi lea. Ae faafetai tele le maimoa mai, Manuteleina lau faasausauga lenei po, ae gata i Samoa nei faapea foi i atunuu mamao. Soifua ia, manuia lenei afiafi. Malo soifua Tapuala. Malo, malo. Manuia le Kirisi. Sa.